Si kecil kalau batuk suka sampai muntah. Normalkah itu? Batuk aja udah bikin si kecil gak nyaman, apalagi kalau ditambah muntah. Bikin makin kasihan kan? Muntah ini bisa terjadi karena batuk yang sangat kuat dan sering bisa memicu refleks muntah. Ini karena ada tekanan pada tenggorokan dan diafragma. Selain itu, si kecil yang batuk terus-menerus akan menelan lendir atau dahak yang gak bisa dikeluarkan. Lendir ini bisa memenuhi perut dan menyebabkan mual hingga muntah. Makanya penting banget untuk gak membiarkan si kecil batuk terus-menerus. Kalau si kecil mulai batuk, segera diredakan ya bun. Cara untuk meredakan batuk secara alami bisa dicek di akun ini. Geser video ini ke kanan ya.